Rêve bleu. Il était une fois une jolie petite guitare qui s'ennuyait. Rêve bleu, c'était son nom, vivait dans son coin, au fond du grenier sombre, où filtrait un rayon de jour. Son repère était partagé par de bien gentils hôtes, les rats, mais elle n'arrivait pas à s'accoutumer à leur présence et, pour les effrayer, jouait tellement faux que les pauvres petits animaux, apeurés, regagnaient leur antre. Un jour, Rêve bleu décida de partir. Lorsqu'elle annonça cette bonne nouvelle aux rats, ils furent remplis d'une telle félicité qu'ils lui firent fête en organisant autour d'elle une immense ronde. Rêve bleu leur en fut reconnaissante et à cette occasion leur joua une magnifique mélodie. Bercés par la musique douce et envoûtante, les rongeurs dansèrent, puis, épuisés, s'endormirent lentement. Alors, Rêve bleu s'habilla, prépara ses bagages et, sans un bruit, dit adieu à son entourage, au poupon qui se cachait dans la caisse aux journaux, au train électrique coulant ses derniers jours dans sa vieille boîte déchirée, à la machine à coudre hirsute qui se rouillait tant ses jours étaient nombreux, à la gothique PlayStation, victime de la technologie. Elle n'oublia pas de donner un dernier salut à ses anciens habits en lambeaux, les cordes aphones, gisant dans le panier des souvenirs. Au revoir, dit-elle à tout le monde. Adieu. Avec le bruit d'un microbe, le visage triste, elle sortit en refermant la porte sur tant de passé. Elle respira sur le perron l'air frais et vivifiant et partit d'un air ferme et décidé à l'aventure. Son but, atteindre le pays merveilleux. Charmante petite guitare, comment t'appelles-tu? Rêve bleu se retourne. Un homme se tient à 2 pas. Son œil malicieux et son ton chaleureux la rassurent. Rêve bleu, répond-elle. Quel joli nom en vérité. Et où vas-tu? Au pays merveilleux. C'est extraordinaire, dit l'homme. Figure-toi que j'y vais aussi. Vous allez au pays merveilleux? Oui, dit l'homme. Je suis seul ici-bas et je veux fuir vers le pays merveilleux, cette oasis de paix. Le bonheur m'y attend. Plus de malheur, de pauvreté, tes amoureux sont les meilleurs amis du monde. Et le loup et l'agneau se désaltèrent ensemble au ruisseau. Et c'est loin, demanda Rêve bleu. Oh oui, répond son nouveau compagnon. Beaucoup commencent le chemin, mais la route est longue et glacée. Et nombreux sont ceux qui meurent avant d'y parvenir. La petite guitare, malgré ses révélations, se sent à l'aise. Aussi, lorsque l'homme propose « Écoute, petit ami, j'ai un peu d'argent, l'aventure ne me fait pas peur, je suis fort et robuste, veux-tu venir avec moi ?»
Rêve bleu s'entend murmurer. Bien sûr, oui. Je veux venir avec vous. Allez, hop, monte sur mon dos. Et voilà nos deux héros en route. Malgré la fatigue, tout se passe à peu près bien, jusqu'au moment où l'homme, ayant dilapidé son maigre pécule, se retrouve fort misérable. Comment poursuivre? Il a une idée. Pourquoi ne pas faire jouer Rêve bleu? Les gens donneraient sans doute de l'argent et ils pourraient continuer leur périple. Arrivé dans un petit village, il se dirige vers la grande place. Rêve bleu. Oui, répond une voix triste et presque épuisée. Joue. Je ne peux pas, je suis transi. L'homme s'énerve. Tu vas jouer en vitesse. Tout le monde te regarde, ce n'est pas le moment de faire un caprice. Allez, dépêche-toi de jouer. Ou il t'encuera. Je suis à bout, balbutie la voix pitoyable. Joue, crie l'homme dans un excès de folie. Joue, joue, joue. Et de rage, il frappe le petit corps qui gémit et s'étrangle dans ses cordes. Les spectateurs ne savent pas que Rêve bleu souffre. Ils pensent seulement que l'homme est une espèce de dégénéré, comme on en voit tant dans nos cités. Scandalisé, il quitte la place sans donner une seule pièce. C'est l'indigence. Alors une autre idée jaillit dans le cerveau de l'homme. Vendre Rêve bleu. Il l'amène chez un luthier. Bonjour monsieur, j'ai par devers moi un magnifique instrument. Je vous le laisse pour seulement 20 sols. Vous allez voir ce qu'elle sait faire, ma guitare. Allez, Rêve bleu, montre au marchand comment tu sais jouer. Vas-y, joue, joue, joue. Mais rien ne sort de la rosace frigorifiée du petit corps. Le marchand tonitru. Oh, il a une décharge en spontané ici. C'est le seul endroit qui lui convienne. Les sons-pas se font de plus en plus lourds, s'immobilisent. Rêve bleu n'est plus qu'une esclave, se repentant d'avoir quitté son cher grenier. Et puis, un berger, un arbre givré. L'homme arrache violemment les cordes de Rêve bleu et les noue entre elles, déchire ses entrailles, fait un feu de son bois pour se réchauffer quelques instants. Puis, escalade l'arbre, prépare deux nœuds coulants, en passe un autour d'une branche, l'autre autour du cou. Un son strident et métallique déchire le ciel. L'homme s'est pendu. Pendu, homme aguichant, pendu, homme méchant, pendu, âme guitare, pendu, sans crier gare.